Pass auf. Fünfi Brot, is, glaub ich, zu viel, oder? Ach so. Der Zaun is weg. Und dann kriegt er noch zwei Türen. Geht das? Pass auf, zwei Schalter. Natürlich. Du, wart einmal. Da haben wir jetzt Dachbalken gehabt. Da drin, gell, komischerweise. Also, da bin ich ausgegangen. Das Problem is, Scheiße. Das Problem is, jetzt hab ich kein Holz mehr. Scheiße. Du, such mal da unten. Da brauch ich doch eine Stütze. Scheiße. Die geht natürlich nicht, gell? Ja, Mann, bissel blöd, gell? Da müsste man fast, ja, einen Woodfloor hinwerfen. Der Woodfloor, wie schaut das aus? Wahrscheinlich abartig beschissen schon. Oder man nehme eine Holztreppe. Wie schaut mit der aus? Macht die bessere Figur. Wobei, macht eine schlimmere. Scheiße. Wie mach ich denn das? Oder? Dann schaut's aber von oben aus beschissen. Ja, Mann, die muss ich was lassen, gell? Warte mal. Meine Holzbrettel. Der Woodwall. Der kann meine Rettung sein. Woodwall. Das war der Woodfloor. Der bleibt da. Meine Türen. Fenster brauch ich eh nimmer. Moment, Schalter. Nein, Mann, Higuli. Mir klangen zwar. Jetzt brauch ich allerdings dringend a Holz, gell? Ja, pass auf, werd schäbig. Is eher schäbig. Wobei, der macht a gute Figur, gell? Den lass ich lieber. Wie schaut denn hinten aus? Steht der da drunter, da sieht's keiner. Aber früher oder später muss er weg, oder? Wobei er da aa nimmer der Schönste. Ja gut. Auf alle Fälle pflanz ich e paar neie an. Geht ja genauso. Pass auf, mein Balken. Ja, du sag einmal. Ja, da fehlt ja nur Dach. Oh, Scheiße, wart einmal. Da fehlt ja noch mehr. Oh, schon hier unten drunter. Ja, pass auf. Unten drunter. Und dann haben wir noch die andere Seite. Ja gut. Der Tag ist gerettet. Pass auf, da ist der Eingang. Scheiße. Da hab ich natürlich die Tür vergessen. Un ich brauch do noch Treppen, gell? Darf ich net vergessen. Do muss ich immer die Umwege laufen. Un dann brauch ich natürlich innen drin aa noch Holz, gell? Am Dachboden ummert. Aber mei Treppen. Wart einmal. Ja, Buam, es ruckelt e bissel, gell? Schalter do hin. Un Schalter do hin. Der Wood Wall. Do unten, gell? Jetzt, wenn ich's aber. Was sagst, wenn ich do hin tu? Dann schaut der ganze Raum e bissel anders aus, gell? Zur Abwechslung. Is er dann besser? Ja, Mann, ich muss ausprobieren, gell? Du weißt das nicht. Sehr fix, die Lampen do. Do fahr ich grad drüber. Moment. Do wollt ich Balken haben. Zeig das. Das Auge is do mit. Eins uff, gell? Passt schon. Okay, Leit, die Seiten hammer. Tu mir die Lampen weg. Bevor ich mich noch do renn. Ja, Mann, nei Stück. Un do werd's mittig. Wie gesagt, do könnt man Glas reimache. Die ganze Seiten. Dann gehört aber das do unten zubaut, oder? Mit die Stoaner. Alter, da kennt noch Finster rein. Geht das? Un da hier vorn. Scheiße, gell? Müsste man ausprobieren. Ja gut, probieren wir aus.